un subida den e trastorno di alimentisio, loke nos ta bisa na hulandes eetstoornis, serka muchanan hopi mas yòn. Anto nos ta wak ku ya hopi yanüari nan tur ta kuminsá ku e resolushon ku nan ke baha peso. I mi ta kere tambe hopi biaha tin di aber ku e mayornan tambe ku ta pone preshon ku bo mester ta voldoet na e ideale beeld. Anto ora bo ta wak ku esaki i tambe kombinashon ku sierto sportnan manera turnen òf zeker mi ta wak muchu muhénan ku ta hasi balèt tambe por ta un ya un organisashon ku por ku nan bon bedoeling sin sa ku esaki por leid na un eetstoornis y un eetstoornis por leid na morto, no. Dus esei nos a wak e subida aña pasá, nos a wak na Hulanda por ehèmpel durante covid, despues di covid tabata tin hopi teenagers ku e problema di trastorno aki. I na Aruba nos no ta keda atras tambe riba e sierto desaroyonan ei. Bia aki nos ta wak e data baha tambe i basta ernstig, no. Dus loke mi tabata haña antes ku un BMI por ta e 14, nos ta haña un BMI di 12. Kisai por bira mortal. Bo ta bisa ku 27 kilo, anto esei ta algu ku ya bo ta wak tambe. E ta bai den anorexia, Den anorexia, anto hopi hopi severo, no. Nos mi no ta papiando di un par di sinku kilo ondergewicht, pero mi ta papiando di 12, 13 kilo ondergewicht. I hopi flinke afval den un hele korte periode tambe. E ta hopi faktornan, no. Uno, e sportnan, semper bo ta wak ku nan karakter tambe ta muchu muhernan ku ta hopi perfekshonista, semper kier ta perfekto, na skol nan kier nege ku tin, bo ta wak tambe ku nan ta voldoet semper nan, i tambe loke mi a ripará ku dor di e digitale media, vooral loke nos ta papia di TikTok, tin hasta websitenan ku ta enkurashá e tipo di komportashon aki, anto si bo komo mayor bo no ta, pasobra tin biaha no ta tur ora e mayornan ta muchu den e mundu digital, pasobra bo mester nos tin e generation gap, anto ku bo ta wak ku si bo no sa bo yu ta henter ora riba e media, anto abo ta kere ta studia, anto henter ora e ta haña e den kas mes e ta haña sierto kontestanan ku eigenlijk tin biaha ta enkurashá mas e gedrag aki tambe, no. Dus mi ta kere un di nan ta hopi riba TikTok, anto ta ègt haña messagenan manera ku bo mes ta flako, e ta wak e ideale beeld. I mi ta kere tin mayornan tambe ku nan mes tambe ta deal ku sin ku nan sa inkonsientemente ta pasa e message pa e mucha ku ya bo mes ta super flako, anto esei ta esun bunita, anto bo ta wak ku e por ya manera mi ta bisa no e por lei te asta e na morto no dus opname den ziekenhuis dus falta di bai skol e ora dor ku nan ta nan ta haña malesa aki.